Feasgar math agaibh, is mise Joy Dunlop agus seo a' chiad vlog a' Mhòid agamsa ann an 2017. An-diugh, bidh mi a' sealltainn dhuibh mar a nì mi deiseil airson a' Mhòid, a' tòiseachadh leis an aodach a dh'fheumas mi a thoirt leam. Leis gu bheil mi an sàs ann an iomadach seòrsa còisir aig a' Mhòd, feumaidh mi dearbhadh gu bheil an t-aodach ceart agamsa airson gach tè dhiubh. An toiseach, na GGs. Nise, 's e fèileadh ghoirid a tha a dhìth orm airson sin, tha e gu math snog. Cuideachd, stocainnean bodhaig a tha dubh, cha dèan Beurla Black idir an gnothach, agus cuideachd, top dhubh. Nach eil sin a' coimhead gu math proifeiseanta? Airson na piseagan, 's e rudeigin rud beag nas dathte a th' againn. A-rithist, sgiorta tartain, a tha purpaidh agus an-dràsta gu math feumach air iarnaigeadh, agus cuideachd lèine phurpaidh. Ma chuireas mi ri chèile iad, tha mi a' faicinn gu bheil seo feumach air iarnaigeadh cuideachd, sin an obair cheart a bhios romham ron a' Mhòd. Cuideachd, airson a' cheathrar againn, dealrach, 's e lèine dhubh le dealrach oirre a tha a dhìth. Proifeiseanta, ach beagan dealrach, tha sin math. Agus cuideachd, feumaidh mi rudeigin airson na fir agamsa. Nuair a bhios mi gan stiùireadh, rudeigin a bheir orra an aire a chumail riumsa fad, fad na h-ùine. Dè ur barail? 'S dòcha gun dèan seo an gnothach am-bliadhna. Tha fios againn uile cho trom 's a tha am Mòd air do ghuth, 's mar sin tha mi air rud no dhà a dheisleachadh gus dearbhadh gum bi mi fhathast ann an deagh àm aig deireadh na seachdain. An toiseach, Vocalzones. Cha tèid seinneadair sam bith dhan a' Mhòd às an aonais, agus mura h-obraich seo, cheannaich mi tì shònraichte airson mo chumail ann an glèis. Ma tha cnatan a' dèanamh dragh dhomh, tha echinacea gu leòr agamsa gus cuidhteas fhaighinn dheth, agus ma tha mi feumach air rud a bharrachd, seo na th' agam. Hip flask bho na piseagan agus glag. Ma dh'fheumas mi fòn a chur do chuideigin gus tì bheag no dhà no trì fhaighinn dhomh. Lubrication airson na vocal cords, sin a chanas iad. Nuair a tha àm a' Mhòid a' teannadh ort, feumaidh tu gach cothrom a ghabhail airson practice a dhèanamh air na h-òrain agad. 'S e mo bheachd gur e do bheachd.